byddwn yn goffáu diwrnod Stephen Lawrence am y tro cyntaf heddiw. Yn y gwasanaeth plismona, rydym yn arddel gwersi achos Stephen Lawrence trwy gydol ein gwaith, ac mae'n bwysig i ni neilltuo amser ar hwn, y diwrnod Stephen Lawrence cyntaf, i atgoffau'n hunain am fywyd Stephen. Dim ond 19 oed Stephen, ac yn fyfyriwr brwd, a oedd yn gobeithio dod yn bensar pan gafodd ei lofruddio mewn ymysodiad hiliol, di-reswm yn Nwyrain Llundain, ar yr 20 o Ebrill 1993. Cafodd gobeithion a breuddwydion dyn ifanc talentog ei chwalu mewn eiliad o gasineb a thrais. Ar ôl ymchwiliad cychwynnol yr heddlu, cafodd 5 o bobl a ddrwgdybiwyd eu harestio ond ni chawsant eu collfarnu. Cynhaliwyd ymchwiliad cyhoeddus i'r ffordd y cafodd achos Stephen ei gynnal yn 1998 a arweiniodd at gyhoeddi adroddiad Macpherson. Mae'r heriau i blismona sy'n cael ei gwneud yn yr adroddiad hwn wedi bod yn hanfodol i newid diwylliant blismona. Mae hwn wedi cael ei alw yn gywir felly yn un o'r eiliadau pwysica yn hanes modern cyfiawnder troseddol ym Mhrydain. Arweiniodd hyn at newidiadau diwylliannol sylweddol mewn agweddau ar hiliaeth, i'r gyfraith ac i arferion yr heddlu. Roedd hefyd yn blaenaru'r ffordd ar gyfer gwell dealltwriaeth o wahaniaethu ac arweiniodd at deddfwriaeth cydraddoldeb newydd. Rydym ni yn y gwasanaeth heddlu yn gweld y gwahaniaeth heddiw yn ein prosesau a'n gweithdrefnau na chafodd ei hystyried cyn 1993. Rydym wedi gwella ymgysylltiad cymunedol yn sylweddol ar draws pob cymuned. Rydym yn dadansoddi data stopio achwilio a data cyfnodi troseddau. Mae gennym hyfforddiant cydraddoldeb ac yn sicr mae gennym ddealltwriaeth llawer gwell o droseddau sy'n gysylltiedig â chasineb. Mae Heddlu Gogledd Cymru fel corff a phlismonau hun fel sefydliad yn parhau i ddysgu a theithio ar hyd y llwybr hwn gyda chymdeithas gyfan. Mae heddiw'n ymwneud â chofio Stephen Lawrence a phopeth oedd o. Mae'n bwysig i ni gofio dyn ifanc hwn a nodir hyn y mae ei etifeddiaeth yn ei olygu i'n holl gymunedau.